Temaşevanê Rûpela Dirbêsiyê FM em bi we re ne bi xelekek nû ji bernama Gundê Me. Xeleka îro ya bernama Gundê Me li gundê Ebûgalê ku dikeve rojhilatê bajarê Dirbêsiyê dûrî wê ye derdora 7 kîlometr. Weke hûn dibînin ji xwe zarokê gund li dora min kom bûne. Em ê dakevin nava vî gundî ji bo em çîroka wî navê Ebûgalê ji ku hatiye, kevinbûna vî gundî him jî eşîreya ku li vir jiyan dike çi kes in. Bi me re bin ta ku hûn xelkê gundê Ebûgalê nas bikin. Silav ji bo we temaşevanê Rûpela Dirbê CFM wek me got em li gundê Ebûgalê ne civatekî xweş li vê malê geriyayê em jî ekîpa Dirbê CFM Me berê xwe da vê malê ji bo ku em jî tevlî nava vê civatê bin, em kesê ku li vê civatê hazir wan jî nas bikin û him jî hinek agahî li ser çîroka vî gundî ji wan bigirin. Destpêkê apekî hêja li vir rûniştiye, ji xwe gelek rûniştî ne, em silav li hemûa jî dikin. Destpêkê apo em te nas bikin, merhebe ji te. Hele. Tu çawa yî? Baş. Ez dikarim navê te nas bikin apo? Ebdulxelef El Hisên. Ser çava apo. Apo ez dixwazim ji te nas bikim ev gundê Ebûgalê kîjan salê hatî avakirin? Ê wella ji zû di. Kîjan salê? Zane çawa yanî ev şeş bav heyî em em lê ne. Şeş bav in hûn di vir de ne? Eywa. Yanî teqrîben sala hezar. Ereb dibêje senet tizir em ji berê. Yanî teqrîben 300 sal. Kîjan salê teqrîben? Ê wellahî Mbeyin. Berî 300 salî hatiye avakirin. Eywa. Çi kes di vê di vî gundî de ne? Çi eşîr in? Sada. Sada ne. Apo eslê sada ji ku hatine û li vir jiyan Ji berê ji bav û kara li vir in. Ji berê de li vir. Eywa ji bav eywa ji bav û kara li vir in û ev di gundê de dora me giş kurmanc in û em û wan yek in. Em kirîfê hev in, eywa û dostê hev in, eywa û hemû yek navê bavê xwe ye. Û însanê baş ne ew baş e, esasê wî baş e. Yanî însanê baş, eywa. Belê. Apo navê vî gundî jê re dibêjin Ebûgalî. Gelo çima ev nav lê kirine? Kar tune û esir û hewa wilo şer dikin. Zanî çawa? Eywa û go Ebûgala şer Yani hevdû nakujin. Aywa. Ya wala Ebû Gala ji wî gal wala min tikav nîn. Aywa. Û ji lewma navê gundî denê ma Ebû Galê. Navê gund bû Ebû Yani wekî şer kirin bi hev ketin li vir. Aywa hev ketin. Aywa. Û î denê ji lewma navê gund bû Ebû Galê. Aywa. Belê. Çend kîlometr dûrî Dirbêsiyê ev gund gelo? Walla 7 kîlometr. 7 kîlometr. Em bêjin li dora wî çi gund hene bakurî wî, rojavayî wî, rojhilatî wî? Zanî çawa alî şerqê du gundê, Erhîkê û Telkermê û çiya Seyranê û qerben Baba Mehmûd û quble Teltêr. Eywa. Apo berê we jiyana xwe çawa dikir, heyata xwe çawa derbas dikir li vî gundî? Vî gundî de Dema hûn ciwan. Em giş zanî çawa îşe tême ser heywana yî. Eywa tê qesrekî bidime li beled. Em neellimîne, em ellimîne gund. Gund, eywa. Eywa. Apo emrê te çi qas heye? 86. Emrekî dirêj ji bo te hêvî dikin. Apo heyata we berê çawa derbas bû li Derbas dibe zanî çawa. Pez li cem me heye, heywan li cem me heye. Em derin beriyê û em tên û zanî çawa cot û piştî cot bû traktor û elhemdulillah û xelk eyîşîne ev. Belê, gelekî spas ji bo te apo. Merheba ji te re apo. Tu çawa yî? Civata we xweş geriyaye. Apo qala gelek tişta kir. Em ê hinek tiştê dî ji te jî bigirin. Lê destpêkê em navê te nas bikin, te nas bikin. Navê min Mehmûd Elî Îbrahîm. Ser çava apê Mehmûd. Temenê te çi qas heye apo? Emrê te. Emrê min wellahî sala sînema Amûdê şewitî yanî 60. 60 sal. Emr dirêj bê Rebî. Tu jî ji vî gundî yî? Wellahî ez ji vî gundî me bes ev bû 20 salê min ez ji vir re bûme. Tu ji tu li ku bû? Li serê kaniyê bû. Û tu kengî vegeriyayî vir? Wellahî hema divê toşa. Ji serê kaniyê dema ku êrîş hatin serê dagirkerî çêbû? Dema êş êrîş wexta hatin serê kaniyê em rabûn em hatin vê derê. Belê. Tu çi kesî çi eşîre apo? Ez eşîra Dêrveriya me. Dêrverî. Ê tu kurd î? Ez kurd im. Tu kurd î lê tu li vir jiyan dikî. Ez kurd im û ez ji vê deka ji bavê min ez di nav vî gundî de me yanî. Em wek malekê ne yanî. Belê. Tişt tiştekî wilo xerîb tune. Têkiliya te û cîranê te di vî gundî çawa ye? Gelek baş. Tu ji berê de te got hûn ji vî gundî ne? Erê em ji berê de ji vî gundî ne. Bes ev bû 20 salê me ez çûm bajarê Serêkanê. Belê. Piştî tu vegeriya pêşwazîkirina te ji gelê gund ji kesê li vir jiyan dikirin çawa bû? Giş baş in. Yek ji yekî çêtir in. Belê. Destpêka dihat mal ji te vekirin û her tişt ji te teqdîm kirin. Û her tişt ji me re anîn û alîkarî me re kirin û mal nema û alîkariya me nekir. Yanî giş baş derketin yanî. Belê. Yanî em nabêjin na werê ne werê. Yek ji yekî çêtir elhamdulillah. Belê. Xwedê we ji hev dûr bihêle. Elhamdulillah. Em hinek wilo melûmat ji te jî bigirin li ser vî gundî. Tu çi dizani ser vî gundî? Mesela ji bavê te, ji kalê we çi behsa vî gundî kirine berê? Ev gund ji zû de hatiye avakirin. Belê. Ev gund eslê eşîratê li navê Sada ye. Me wer ji pêşiyê xwe bihîstiye. Belê. Û karê wan ewilî cot bû, pez bû. Yanî ev jiyana xwe werê didan yanî. Yanî xizmeta xwe werê dikirin. Vê taliyê xelk tedî eylet fire bû fire bû. Ana ev gund dora 50 mal in. 50 mal. Îca maba an ba bajarekî bes xelkê wê zarwê wan giş derketin çûn bajara. Ê çû Dirbêsiyê, ê çû Hesekê, ê çû yanî Rasil'eynê giş hevdû derketin yani. Niha hêdî hêdî meselen dîsa kes lê ve nagerin. Wellahî ve negeriyane. Heta vê saetê kesek me negeriya. Topraxa vî gundê çiqas heye? Yanî mesaheta. Mesaheta erdê wê. Teqrîben. Ez dibêm belkî 4500 donim erdê tişkî were ye. Belê. Zîraeta wî bejî ye, avî ye, çawa ye? Deh bîrê avî tê de hebûn. Bes di van ehdafa de wilo tişt buha bû û mazot nemabû bîr sekinandin kirin giş bejî. Apo ez wilo hinek pirsa ji te bikim ser jiyana we berê çawa derbas bû, we çi dikir li vî gundî? Meselen civatê we çi bûn, we çi tê de digot? Wellahî civat berê oda muxtar hebû şêxê eşîrê bû Mehmedê Ezîz bû. Em giş diçûn cem wî. Bes vê taliyê wexta bû kar û emel xelk li ber hev çûn. Û berê welleh kar zehmet bû. Cot bû, pez bû, îja vê taliyê terektor. Êdî te ev kar kirine te bi xwe? Wellahî min nekirî bes min dîtî bi çavê xwe ino ez cahil bûm cot bavê min dajot. Cot ser dewara dajot. Min bi çavê xwe ve Zehmet bû bavê te pêr diezilî. Erê zehmet bû ha. Ev camêraya diçû cem bavê min. Digot bes bid me ez ji xwe re xetek cot bajim. Yanî wilo kêfa wî cot re hat. Belê. Ê wela ev bû. Îja vê talê hebkî xweşî bû û xweşî bû xweşî bû. Anha ji van ehdathê hat Sûrî û vir de yanî gelek milet hinek yanî wilo leqiyan hinek derketin derve yanî hinek wilo Gelek yanî êşiyan, hinek wilo zarê wan reviyan. Ana bi xwe êm şeş layê me hene, yek jî li cem min tune. Belê. Niha name te ji bo zarokê te dijwar nabêjê vegerên hûn vegerin ser axa xwe, welatê xwe, welat hewceyî we ye. Wellahî we billa we tille şeş layê min wexta xelk bi firinga derdiketin Elmanya min nedihişt. Ava cawan li vir e. Min nehişt derkevin ji bo çi? Min got bona ev welat vala nemîne. Û ana jî min nehiştî. İnşallah rojekî ji roja wê gelê me yê serê kaniyê İnşallah inşallah Allah kerîm Allah kerîm inşallah nêzîk û nedûr. İnşallah. Elhamdülillah. Apo jiyan di nerîna te de berê xweştir bû yan niha? Wellahî mama ez bêm anha yanî berê hebkî zehmetî hebû bes anha rehetî hebû yanî seyare çêbûn meselen meîşet hebkî gelek xweş bû. Yani ez bînim gelek tiştî xweş bûn. Ê bes ev mişkilat Sûrî çêbû yani xelk ber aciz bû. A mersele di vir de ye. Wela xweşî çêbû, seyare çêbûn. Yani tu çi bixwaz heye. Berê ji vir diçû bajarê Dirbêsiyê te dixwest seyara hebû tune bû. Xelk biskilêta ê du dulab sar dihatin pê diçûn bajêr. Ê ana maşallah seyare derdikevin diherin. Yani tu biqarinî ana û berê wela ez bêm ana efdeltir bi gelekî yani. Xweştir e. Ha xweştir e. Belê. Ê were yani. Belê. Apo saet xweş be. Gelekî spas. Ser çavê min gelekî bi xêr û bi xêr û xweşiyê hûn hatin. Gelekî spas. Em li gel dayika Salih jî rûniştin. Ji xwe rast e gelê me yê ereb in lê bi kurmancî baş baş diştexilin. Em ê silavekê li wê jî bikin, rewşa wê jî bipirsin, halê wê jî bipirsin. Him jî dayika Salih berê jiyana xwe çawa dikir? Destpêkê merhebe ji te re yadê. Çavê mala Tu çawa yî? Baş im elhamdulillah. Yadê tu jî xweş bi kurdî diştexilin. Erê em nav kurmancan. Ehlê min kurmanc e. Nav kurmanc de ez zewicî me ereb kira. Ez yani hûn kurmanc in hûn vir ji te vir zewicî. Ya dê emrê te çi qas e? Xwedê xwe ke nizanim 75 nizanim. Yani apê min ji te mestir e. Ê wî 86 sal. Erê, ew ji min mestir e. Ya dê tu ji kîjan gundî hatî? Ji Xasike a Hemîdê a Meşrû. Tu ji Xasê hatî? Ez ji Xasê hatî. Çend salê te tu vî gundî? Ve 60 sal ba Mehmûd. Ne, te emrekî dirêj li wir kirî. Ya dê destpêka tu hat vî gundî, te çi dikir, heyata we çilo bû, çawa derbas Ez diçûm berriyê, me Te pez xwedî dikir? Erê me pez sed pez, 200 pez me xwedî dikir. Me penêr çê dikir difirot, em pê dieyîşin rûn me difirot, em pê dieyîşin. Em ji xwe diçixulin. Hê jî hûn vî karî dikin? Ha? Hûn hê jî pez wan xwedî dikin û rûn wan, mesalan zarokên te wa hê çê dikin difiroşin? Tune ye edî. Niha tune ye. Tune ye. Lê heya demekî nêzîk we ev kar dikir? Heya salê 40 sala berê me kar dikir. We çawa dikir? We meselen we pezê xwe we didot û rûnî wî radikir alî şîr we çawa dikir? Me didot, me dikir şîr û penêr, em pê dieyîşin. Me difirot, bes têr bû, xêr pir bû. Ana tune yî. Ya ez pirsekî ji te bikim. Te karê te sax wê, te tenûr, karê tenûra tiştê wilo te kirî li vir. Erê me tenûr nan lê dixist li tenûrê. Û te tenûr çê kir ne destê xwe? Na wela min destê xwe çê nekir, cîrana me ji me çê dikir. Wê ji te çê dikir. Me dikirî xwe, me dikirî. Dixin hewşeyê gundî giştê lê dixin tenûr nanê sêlê. Û dibêjin dibê meselen li vir jin gelekî nanê sêlê xweş çê dikin. Nanê sêlê yê vî gundî çawa ye? Baş pêrek ev wexte giş nizanin walla nizanin. Yani ew hûn ê berê zanin. Ê berê em zanin ana heseta ana nana ki sêlê. Êwe berê nanê we xweştir bû yani. Bû walla ev destê dibînim xwar. Me her nanek aha lê dixist, me aha rûdin pênc deqe hewa nan lê dixist. Yani mesela te du saeta te çend nan lê dixist? Ebû bîsî nan, çel nan. Bîsî nan. Got nanê mezin çê dibûn, hûn jin li vî gundî we çi dikir, hûn çawa vedihewiyan? Em giş bes xewê min nan lê dixist, em vedihewin herek. Em derdiketin hevdû giş beriyê, çolê cem hev em giş ketin deh mal konekî cem hev rû me dixwar û vedixwar. Hûn çi qasî diman li ber riyê ya dê? Sê meh diman zêdetir. Hûn nediwestiyan, ne teab bû? Na, na, wala me kêf dikir li berê. Xweştir bû berê. Xweş berê ji her millet li cem hev in. Ne. Erê wala xweş e. Ji xeynî we kî hebûn li beriyê berê? Kurmanc pir, ereb pir, tu çi bixwaz. Fille hebûn, kiş hebûn. Yadê niha te got ez kurmanc im lê tu hatî vir vî gundî li gundê Sada. Wextê meselen te hat vir te zehmetî nekişand. Heta meselen tu wan tevlî jiyanê bûn, tu wek wan elimî ser adat û teqalîdê wan. Erê adat û teqalîdê wan çilo Ne weke yê hevdû bûn. Min nizanîbû biştexil min keniye. Min nizanîbû kim wek erebî. Ne tu bi kurmancî tişta. Eh bi kurmancî. Niha tu bi erebî xweş dizanî. Eh tu erebiyê zanim, kurmanciyê zanim. Niha belkî em bi erebî bi ter biştexilin, tu erebî bi kurdî bêhtir derxine. Belê xaltîkê saeta te xweş bê gelekî spas. Xweştir. الله يعطيك العافية عمو الله يعافيك عمو از كرمانجي بشتغل بعربي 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 ترى عربية من قال لك يا إيه، ما- عربيتي مو ما- كثير ما- حلوة ها ما- عادي تفهم علي آه، اقدر اتعرف عليك اسمك عمو اسمي آه، احمد اليونس يا اهلا وسهلا فيك عمو قديش عمرك عمو 85 سنه 85 سنة الله يعطيك طولة العمر يا الله رب يرضى عليك وطولة العمر والصحة وكل شيء الله حلو يرضى عليك. عمو انت من زمان بهاي الضيعة يعني انت من هاي الضيعة من صار قرية لي- ابو قالة ايه صار لي فوق ال 50 سنه انت من وين اجيت على هاي الضيعة؟ والله كنا جوا بزرقان زرقان ليش اجيتوا لهون؟ اي والله نصيب جينا وجبنا هنا يعني مشان العيشة مشان شو اجيتوا لهون؟ لا والله اولي الغنم؟ كان اولي كان العيشه طيبه ولو ما هو مثل الحين بس العيشه طيبه والله هسه العيشه ما هي زينه مو مثل زمان لا والله مو. ايوه انت ه- ب- قلت عيشة زمان كانت حلوة كان شو بتتذكر من زمان في- عيشة زمان بهاي الضيعة؟ كان كان في تآلف وفي أخوة زمان كيف كنتوا تعيشوا بهاي الضيعة؟ على والله شو كنتوا كنا تعيشوا؟ كنا عمو؟ نعيش على الخبز والشاي ولا شو وال- كنتوا تشتغلوا؟ ما نشتغل كل شيء والله قاعدين عندنا دواب وناكل. تربوا غنم؟ ايه وبيض وخاثر و... وهذا ناكل. شو هو الخاثر؟ خاثر حليب الغنم. حليب الغنم. ايه, إيه. هلا ستي زمان كانت تحكي لنا تقول الحليب الخاثر لما اول ما يطلع اول ما يحلبوه مثلا من الغنمه إيه. اطيب من لما يغلوه صح؟ إيه صح بس يوم يغلون يعني ان شاء الله طيب يعني. اطيب. إيه. ايوه. يا عمو زمان عيشتكم كيف نحط كانت؟ كنا نحط نجيب حليب ونحط سمن وخبز نصرد به اسمها خميعه هذه يقولوا لها. شو يحكوا لها؟ خميعه. خميعه. هذه آه، احسن خميعة. احسن من اللحم. ايوه. إيه. طيبه كانت؟ كثير والولاد كمان كانوا يحبوها كثير؟ كلها. وفيها قوه كمان. ايه. يعني وفيها قوة. احسن من اكل هلا. ايه احسن. احسن إيه. هلا ناكل ايش ناكل من هالزيت الاسخام والسمن الهولندي. ما بعد ما بتحبوا ناكل بعد ما ناكل يصير جاري على معدتنا. عمو بهاي الضيعه في عوائل كرديه كمان ما؟ هذا كل. انتوا والكراد كيف عشتكم هون؟ والله احنا والكراد اخوان. اخوان. اخوان عايشين مع بعضنا وماخذين من بعضنا ومنطين بعضنا. بتعطوا لبعض وبتاخذوا من بعض كمان؟ ابدا. آه عمو هلا مثلا بدي اسالك زمان لما كانوا في بيوت مثلا كل ربيع بيقشروا البيوت وبيرجعوا بيعملوا إيه. للصب إيه صب إيه الطين كنتوا تتساعدوا شو كنتوا تعملوا إذا مثلا الشباب كانوا يلتموا عليكم اذا اني اريد اليس داري إيه؟ حتى العواجيز يجن كلهم يجي يلتموا عليكم إيه؟ ونذبح فروج نذبح شيء ونتغدى مثل الاخوان مع بعض هالحزينه واحد ما يعاون واحد بس زمان كان في تعاون اكثر شيء عجب تعاون واخوه وكان كثير. زمان لما كان بدكم مثلا من هون من ضيعة أبو قالي تروحوا على ضيعة ثانية يا تروحوا على الدرباسية يا تروحوا تروحوا على زرقان بشو كنتوا تروحوا؟ والله قبل ما يطلعوا هاي إيه السيارات والله على الدرباسية كنا نروح مشي. مشي مشي وإذا في بسكليت تعرفين البسكليت؟ ايه طبعا بعرف إيه. وبعرف سوقه كمان ايوه كنا نروح بالبسكليتات. ايوه بس وكمان ومثلا قبل البسكليتات كنتوا تستخدموا الأحصنة شيء تروحوا إيه بالأحصنة؟ ايه والله احنا كنا جاي جاي العورة بالأربعة أشهر 3 أشهر أبويا خيال يجي على الدرباسية يبات ثاني يوم يجي تا يجيب لنا مثلا كلاش كلاش حقه كان بورقة بورقة ونص كان ال20 بيضة بورقة هلا البيضة ب200. زمان مثلا لما كان بدكم تشتروا الشغله كنتوا تتبادلوا، كان في تبادل. إيه؟ مثلا تعطوا بيض تاخذوا شاي، اه تعطوا سمن مثلا تجيبوا سكر، زمان كان في هيك شيء ما؟ إيه في كنا اجا البطاطا ما ما كنا نعرف البطاطا شنو. إيه؟ والله كنا نوزن البطاطا بالبيض راس براس، نجيب بيض وناخذ بطاطا بدالها. يعني ده زمان كان كثير بيستخدموا البيض بالتجاره. ايه ايه الحزينه. انت ربيت خيل شي عمو؟ اي والله ربيت. ربيت؟ والله كيف تربية الخيول؟ حلوة ولا صعبة والله ولا؟ حلوة فرس بالبيت ويوم يصير عندنا شغل يصير اطراد يصير عرس الخيل تطارد تشوفين هالعالم كيف. اعراسكم زمان كيف كانت؟ ايش اعراس؟ شوي عاداتكم وتقاليدكم ايش اعراس؟ انا اعراس اعراس سخام. لا لا انا اللي بعرفه اعراسكم كثير كانت إيه حلوة. كم يوم كنتوا تدبكوا؟ هلا نحن عندنا كنا عندنا من مثلا من حكي امي وابي لقطت كانوا يقولوا احيانا ندبك 7 ايام 7 ايام, أيام. اكل يوميا يسوون اكل وعرس دبش وبتالف العالم مثل الاخوان ويذبحوا ذبايح ذبايح وشوفين الظهر الصياني بهالشول يصورونها الحزينه حتى لا عاد يذبحون وعصاره. إيه زمان كان هيك. إيه زمان احنا احسن. وغير شو كمان كان في عندكم تقاليد وعادات؟ ايش انت وكل شيء فيه والله، والله كل شيء احسن من هالزمان هذا. عمو بدي اسالك سؤال، هلا انت لابس عقال إيه؟ فوق الشماخ الابيض. إيه؟ بتعرف شو قصة العقال؟ إيه؟ ليش تلبسوا العقال؟ العقال لشو بيرمز؟ شرف للعرب شان اللي يلبس الكراد والعرب إيه كلها طبعاً تلبس بشكل عام دحجي العقال ودحجي بعنفص عقال هذا شرف كرمانجة وعقال ثاني إيه كرمانجة للكراد ولا العرب العقال شرف الشرف إيه كان أنت لهلا بتلبسه آه إيه الاولين ها كان. إذا حرمة تركب بالباص نروح على الدرباسية، حرمة تركب بالباص اللابس عقال ما يصير ما يدفع المصاري، هو يدفع عنها. هو اللي لازم يدفع عنها. هلا يجي البنات إذا واحد يدفع يقول عمو شو عرفك بيتها تدفع قدامي. يدفع قدامك هذا الزلمة ما يصير معلش. أيوة. زمان كان هيك. زمان أولي إيه في. أنا خلاص من اليوم ورايح بس اركب باص، إذا في واحد لابس عقال رح روح اركب. مشان يدفع عني، ما رح اساله كمان. تعرفي والله انا بالباص جاي من عاموده، بعاموده وقفنا وجن حرمتين ركبن سد واحد مقبور ما يعرف انه ولا يعرفه. والله هي مدت ايدها عشان يطلع، قال ماما اني ادفع. قالت عمو انا عندي مصاري، قال لو ماني لابس عقال مفريع ما ادفع لك، بس اني لابس عقال ومحرمه ما يصير انت تدفعي، ودفع عنها. ايوه قال لا عادات كثير حلوة. إيه. معروفين أهل النشامة. أيوة. الله يعطيك العافية عمو، وبفضلك عرفنا شو قصة العقال كمان. الله يعطيك العافية خالد. الله يعافيك ويبقيك. كيفك؟ والله الحمد لله ما شاء الحمد لله على كل حال. نتعرف عليكي؟ أهلا وسهلا. اسمك؟ نورة. نورة. نورة، عاشت الأسامي يا خالد. خالد بدي أسألك قديش صار لك بهاي الضيعة؟ بضيعة أبو قالي؟ والله صار لنا وقت 40 سنة. 40 سنة. إيه؟ أنت من أي ضيعة؟ من وين؟ من وين جاي؟ من زرقان، من جاي من راس العين. من راس العين. إيه؟ راس العين وين وابو قالي وين؟ إيه؟ ليش اجيتي لهون؟ نصيب. نصيب، تزوجتي هون. ايه نصيبي. خالي بدي اسالك، لما كنتي صغيرة، لما كنتي لسه بنت وببيت اهلك، شو كنتوا تشتغلوا؟ والله نشتغل كل شيء. كل شيء. اي والله. والله نشتغل بالقطين، نشتغل بندش، نشتغل بكل شيء. كل شيء. إيه؟ وبعد ما اجيتي لهون شو اشتغلتي ببيت حماكي؟ والله ما اشتغلت، انا ما بيش ما اشتغلت. مثلا تربية الحيوان؟ ايه بلا بلا، كانت عندنا دواب وكانت اسرع. كم راس غنم كان عندكم؟ والله كان عندنا يجي 15 راس. 15 راس. ايه واسرح بيهن واحلبهن واسويهن واخذهن. كنتي تتونسي ولا صعب إيه؟ عليكي؟ لا والله تونس، وانا اقدر مثل قبل، الحز ما عاد اقدر. هلا ما عاد تقدر. الحز بعت ما عاد اقدر اسرح. بعتيها. وانتي والعجوز شو كنتوا تشتغلوا سوا وتروحوا على البرية ولا لا؟ والله نروح على البرية واني والعجوز. وحياه زمان كيف كانت؟ والله ماشي الحال. اول ما اجيتي على ابو قالي هون انتي ومثلا النسوان البنات كنتوا تلتموا سوا، تقعدوا سوا؟ اي والله والله نقعد. عن شو كنتوا تحكوا لما والله نحكي، نقعد سوا ونحكي سوا ونتونس و... يعني مدموجين مع بعض. مدموجين. إيه. حلوة الحياة. اي والله حلوة. ايام زمان كيف تقدري تحكي لنا عنها؟ حلوة كانت، مرة صعبة؟ لا والله والله حلوة، مو مثل هسه بمعاش، بس حلوة قبل احسن من الحين. ليش كانت حلوة؟ حلوة احسن من هلا. اذا الواحد يحكي شيء حلو اكيد في سبب، ليش كانت حلوة؟ والله حلوة كانت، والله كنا يعني مثل هالحزانة بندورة، مثل بطاطا، مثل ما ادري، شاي وخبز ولحم وسمن وخاثير و... وهلا احسن منها. انت عملتي جبنه ما جبنه إيه وهيك إيه شغلات إيه ولبنة؟ اي اي عملت شو كنتي تساوي؟ مونة البيت شو كنتي تساوي؟ اسوي جبين، اسوي لبنه، اسوي اخض، اسوي سمين. وهي المشك كنتي تشتغلي عليها؟ إيه إيه شو كنتوا تحكوا شو اسمها هي؟ بالعربي شو بتحكوا؟ ششوة اسمها. سشوة. سشوة، احنا بنحكي لها مشك. لا احنا سشوة. سشوة. وكنتوا تساووا على ايدكم هي مشك ولا ايه ايه يعني نذبح الحاجة إيه؟ ونتمرها بطحية بعجين ونسويها ونصبخها، نجيب من الشول نجيب شوك. أيوة. نحفر الشوك من جوا حمر. إيه؟ ونصبخها ونخوض بيها. ايوه. وزمان كان مثلا ما في براد وهيك لا لا لا, لا ما براد ولا شيء، ما اول يعني ما نخلي يبات، نسوي اول باول وناكل. ولا الخاثر نبرده برا والمية برا يوم ناخذ، لا براد ولا شيء. والمية البارده كيف كنتوا تحافظوا عليها ايام زمان لما ما كان في لا كهرباء لا براد؟ نسوي نجيب دن دن إيه؟ مثل قبل. إيه؟ دن ونسوي ونسوي زادي انا مثل جربه مدري شو اسمها. إيه؟ ونسوي يبرد المي يجخ فيه. الله يعطيك العافية. الله يعافيك والله يوفقك والله يوفقك. Temaşevanê me em derbasî maleke dinê bûn li gundê Ebûgalê. Ji xwe jinek hêja delal li vir e. Em ê wê jî nas bikin. Merheba ji te re. Ehlên, hele. Tu kurmancî biştexlin bi erebî? Bi kurmancî bi erebî çi dixwazî? Bi her du dizanî. Baş. Xaltîke gelo ez te ji te bipirsim çima we ev kurmanciya xweş weş ku aniye? Hûn li vî gundî hemî jî bi kurmancî zanin. Berê cem me kurmanc heye û mielimî tev hebin. Zarokin giş tev hebin û mielimî. Hûn ji berê de kurmanc û ereb li vir tev hev diayîşin? Erê berê cem tev hebin. Ê vê niha em navê te nas bikin. Navê te çi ye? Hedle. Hedle. Ser çava ya dê Hedle. Ya dê emrê te çi qas e ya? Wallah ez nizanim. Ez ser ne. Tu xwe biçûk neke hema. Na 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 ez biçûk neke wallah hevayla wê min ixtiyar bûyî. Yani emrê te derdora heftiyek. Ê wallah û sedî jî. Belê. Emir dirêj bû ya. Ya dê tu ji vî gundî yan tu ji derek dinê hate. Na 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 gundî çêbû bû vê de. Û ez zewicî min li vê de. Çend zarokê te hene ya dê? Elhemdulillah stê lawik û du keçik. Belê Xwedê ji te re bihêlê emrekî dirêj bi wa hêvî dikin. Xwedê ji te re. Ya dê em dixwazin tu ji me re behsa jiyanî, heyatê bikî. Heyat berê li vî gundî, li gundê Ebûgalê çawa bû? Destpêka hûn li vir keçik bûn, qîz bûn, piştî hûn zewicîn, we çi kar dikirin? Elhemdulillah em kar dikin kara çolê ye. We çi karê çolê li vir kiriye? Pûş û sergîna û avê em ê bînin û havayê karê me. We av dibir û tanî ji bîra. We cêra av tanî ne? Berê bi dewla em dikişînin. Dewla we dikişandin. Bîrê avê çiqasî dûrî gund in? Ew pir in gund. Yanî çiqasî dûr bû? Gelekî. Wa gund gund mezin e. Kanîya avê jî li vir hebûn gelek. Erê kanî kanî heyî. Wela kanî te dî wexta baran hat û nî xerab bû. Hawizê çêkir. Hawiz çêkir ji bo avê. Erê. Havînî hûn çi karî dikin li vî gundî? Havîn? Havîna. Havîn em pûş dikişînin em Berê em dehsa diçînin, hemû tiştik em çêdikin. Belê. Hûn pûşê ji bo çi didin hev? Ji bo kuleka. Ji bo pez. Û hûn pez xwedî dikin li vir mala we? Çend serî pezê we heye? Walla ez ter dibêjim 50 wilo. Kî niha xwedî dike ji wer kî li ber pez? Xaneyê te de tu nikare tu nebe. Şivanê we heye li ber pez. Şivan heye. Xwedîkirina pez zehmet e, hesan e, çawa ye? Wallah elhamdulillah baş. Baş e. Yadê te penêr, wan, şîr, Erê penêr çê dikin, rûn em çê dikin, hemû tiştik em Hê jî hûn çê dikin yan we berê tenê çê dikin? Hûn hîna heya ana hûn çê dikin? Erê heta niha em çê dikin. Hûn çê dikin. Belê. Xwedîkirina wan ne zehmet e. Na. Zehmetiyê tê nakişe. Zehmet wexta biharî dunya pez der çolê tê em didoşin em dikin bi mekînê jî nema meşka çê dikin. Nema wek berê meşk li cem te tune ye. Na na. Te li ser meşkê kar kirî? Erê min kar kir û ser ez û pîr ciya ew lawik Beriyê çê dikin, çayê Evdelezîz hemû tişt dikim çûn giryayê heta bes. Bîrê ez ê pirsekî ji te bikim. Niha wilo va vir te erziniya te deqandiye, eniya te deqandiye. Ev kî te deqandiye? Keçê em wek berê zarok in. Em derin berxa di çolê û rabû ez û hevalê xwe me vaya kutan û vaya kutan. Ê kî dihat berê ji wer dideqand? Zarok li hev dû em çê dikin. We ji hev dûr çê dikin. Li hev dû em çê dikin. Û mesela piştî te deqand hat malê diya te bi te re dey nekir ne ku ev çi ye? Na. Dey nekir. Berê adet bû her kesî Berê adet. Û Ya de tu bêriya berê nake, tu bîriya heyata berê nake. Hela çawa nakim. Xweştir bû berê yan niha? Walla walla berê xweştir çêtir. Walla çêtir jana. Niha jî meselen di havîna de hûn derdikevin ser texta dirazin. Ser text dirazin. Berê we meselen we derdiket li vînê xwe derdixist û namûsiya xwe veda. Erê ha heta niha. Ji bêdela texta berê qeylûle hebû. Hûn Na keçê berê deka çê dikin. Dike we çawa dike çê dikirin؟ هني هذا القشر احكي عربي اذا ما يطلع معك بالكردي عادي نقطع لبن ايه ونسوي دشات وننام عليه وكنتوا تناموا على الدكان ايه وننام عليه أيوة. وما صار هالوكوت هذه قمنا التختات يعني هلا تناموا على التخوت تدي نقيم حردوش كست زويدر تختيت مكتوس ايه سلامة يا اخي إيه. لا لا حياتي الله يسلمك. تسلمي يا رب. الله يعطيك العافية خالد. يا حبيبتي الله يسلمك. Temaşevanên hêja em derbasî nav vî bîstanê xweşik bûn. Ji xwe xwediyê bîstan jî li vir di nav darê xwe de. Em ê wî jî nas bikin, silavekî li wî jî bikin. Allah يعطيك العافية عمو. الله يعافيك الله يرضى عليك اختي. نتعرف عليك؟ خالد محمد الحسين. عشت الاسامي عمو. الله يسلمك. عمو قديش عمرك؟ والله مواليد 68 52 سنة. 52 سنة، الله يعطيك طولة العمر والصحة والعافية يا رب. الله يسلمك. عمو بدي اسألك أنت خلقت بهاي الضيعة؟ ايه نعم. ضيعة أبو قالي. نعم. يعني بتعتبر بالنسبة لك ضيعتك مسقط رأسك ومسقط رأس كل العائلة. ايه طبعا أنا من وعيت بهالقرية هاي على دور والدي الله يرحمه وجدي. الله يرحمه. وجدي. عمو هاي الضيعة أنت بتعرف إيش قد قديمة؟ قديش صار لها تقريبيا؟ بتعرف شو قصتها؟ مين كان يسك... ساكن فيها بالأول؟ والله أعرف من دور جدي عبد العزيز الله يرحمه. الله يرحمه. ساكن هون. كم جد يعني من جدك عبد العزيز لهلا؟ أبو أبوك ولا جده إيه؟ لأبوك؟ لا والده ل... لوالدي. والد والدي. إيه نعم. قديش صار لها الضيعة يعني تقريبا؟ والله تقريبا شيء 150 سنة هيك شيء. مين كان ساكن فيها بالأول؟ والله معرفة يعني دقيقة ما يعني من اللي قالوا لك يا آبائك وأجدادك جدك أبوك. يمكن في من إخواننا المسيحيين. زمان يعني كان ساكنها المسيحيين. إيه قبل ما يرسموا الحدود هون. إيه بين تركيا وسوريا. إيه طبعا. أيوة. عمو أنتم هون كيف بتعيشوا؟ على شو بتعيشوا؟ والله احنا معيشتنا هون على الزراعة شلون؟ وقسم على الثروة الحيوانية. على تربوا حيوانات، تربوا ايه كمان ايه غنم، دجاج، ايه ابقار. هون بتربوا بقر كمان؟ ايه في في قسم أبقار. ايه في بقر بس نسبة قليلة البقر بس الأكثر عمو غنم. هلا هذا البستان كتير حلو، أنت اللي عم تشتغل فيه وتظبطه؟ ايه نعم تهتم والله. فيه؟ ايه والله أنا أشتغل فيه. شو زارع ببستانك؟ والله زارع شجر مثمر، عنب ورمان و... وتين. والشجرات اللي هون بيثمروا كل سنة؟ يعني إيه؟ بيعطوا؟ ايه الحمد لله عم يثمروا وناكل منهم كمان. صحتين وعافية. الله يعافيك. هلا زراعة الشجر المثمر، الحمضيات أو الفواكه شو بدها؟ يعني بدها تعب كثير، بدها مي، بدها سماد، بدها مثلا حماية وتدبير كثير. ايه طبعا بدها عناية من ناحية السقاية، من ناحية الأدوية تتداوى ضد الأمراض، التقليم، يعني بدها عناية مثل الطفل الصغير يعني. وأنت على طول بين الشجرات؟ ايه طبعا أنا بجوز بتقضي وقت هون أكثر ما بتقضيه بالبيت مو؟ ايه طبعا لما نكون نتجوز الصبحيات بكير نفيق نجي على هون، والعصريات يعني أغلب الأحيان هون. أنت بتقضي وقتك هون؟ ايه نعم. أنت وأولادك ومثلا؟ ايه في أولادي كمان يساعدوني بفلاحة الأرض هون، لأنه عادة الجرار ما يقدر يدخل لهون. يعني هون كله بفلاحة الإيد؟ ايه بفلاحة اليد. إيه. مو متعب الشغلة؟ والله فيها تعب وفيها كمان لذة، يعني واحد هيك. حلوة القعدة هون. إيه. كل عصر بتيجوا بتقعدوا هون. نعم. بتشربوا شاي. ايه يعني القعدة تحت الشجرات بتستاهل، خاصة إذا الواحد بيكون تعبان كثير. ايه طبعا طبعا. آه الله يبارك برزقكم طبعا عمو. الله يسلمك والله يحفظك. تسلم عمو، شكرا كثير لك وانبسطنا كثير لأنه تعرفنا عليك. تحياتي فيكي وأهلا وسهلا فيكم. تماشاوانی me yê hêja, guhdarê me yê delal, gera me li nava gundê Ebûgalê li vir bi dawî dibe. Rastî me gelek demên xweş li vî gundî derbas kir. Gundê Ebûgalê ku ji xwe dûrî Dirbêsiyê 7 kîlometr dikeve li rojhilatî wî ye. Derdora 50 heya 60 malî li vir kes jiyan dikin. Eşîra Sadat in. Bi eslê xweş pêkhateyê me yê Ereb in. Lê hinek malbatê Kurd jî li vir hene. Li gorî we dît jî kesê li vir jiyan dikin rasta Ereb in. Lê ama zimanê wan ê Kurdî belkî carna ji ê me jî xweştir be. Ev yek jî vedigere çê ji ber ku ew û Kurdan li vir jiyanekî hevbeş bi hev re jiyan kirine, jiyanekî xweş bi hev re derbas kirine. Ti ferq û cudahî di navbera wan û Kurda de tune ye û têkiliyekî xweş derbas kirine. Ji xwe kesê ku hûn şopandina me dikin, heger hûn bixwazin ekîpa Dirbêsiyê FM were serdana gundê we jî bike, diriya komontekê re li ser vê xelekê hûn dikarin bişiyênin. Navê gundê xwe bişiyênin, em ê werin gundê we jî serdan bikin, ji bo ku em dîroka gundê we û we jî nas bikin. Vê kêliyê bi xatirê we.